Pohon tumbang menimpa warung, hancur berkeping-keping. Pohon jati, mobil 2 keluar, nggak bisa keluar, ketimpa pohon. Bakso matur nuwun karo sing kuasa kei slamet aman. Amin. Motor 5 tertimpa. Yang bisa baru keluar 2. Ini korbannya hanya material, tapi semua selamat, nggak ada korban jiwa. Amin. Lagi lur di Karangjati ini parah, total rumahnya dobo, parkirannya ambruk, arep metu ora iso, ngalah-alah nih puting beliung kemarin. Apa tuh ya? Jalan bro. Itu ngaspal ya. Karangjati.